Já, komið sæl. Mig langar til að sýna ykkur leiðina inn í Pathways sem eru kennsluleiðbeiningarnar fyrir Snapcore First. Ég fer inn á vef tobydynavox.com og hérna sjáið þið nokkra flipa og ég fer hérna inn í Learn. Hér undir er Pathways. Ég smelli á það og svo þarf ég að skruna pínlítið niður. Þetta er til þess að nota í iPad sem er okkur ekki aðgengilegt en við þurfum að nota sem sagt online útgáfu sem er þetta hérna. Pathways for Core First Online. Og hér þarf ég að skruna alla leið niður á botn til þess að finna íslenskuna. Ég smelli á hana. Og þá dett ég inn í íslenskar kennsluleiðbeiningar fyrir forritið. Og ég segi einfaldlega að byrja og þetta er í rauninni eitthvað sem leiðir ykkur áfram skref fyrir skref og þið ráðið hvar þið byrjið, hvort það sé bara á fyrstu síðunni, lesið ykkur til hérna og þar sem eru svona tenglar þið sjáið að það er undirstrikað og í grænum lit þá er hægt að fara inn í smetla á og komast inn í PDF-skjöl sem bæði er hægt að færa yfir ef þeir með til iPad, færa yfir í iBooks eða það svona prenta út ef áhugi er fyrir því. Hér er líka hægt að smetla á milli og eins hérna ef þið eru algjörlega á upphafsstigunum að þá myndið þið fara hér inn að setja upp tækið ef þú ert komin á þetta stig, þú ert með forritið í tækinu þínu og vilt fara að prófa að þá getið þið farið hér inn og svo flett. Hér til dæmis eru bæði handrit, PDF-skjöl sem þið getið kíkt á og eins líka myndbönd af því hvernig hægt er að vinna með forritið í þessari hérna rúðustærð. Þetta er svona einföld rúðustærð og ef þið viljið flóknari 3x3 eða stærri þá horfið þið á horfið á myndband fyrir 3x3 eða stærri. Þetta er í rauninni mjög gagnlegt. Þannig ég hvet ykkur eindregið til þess að gefa ykkur smá tíma til þess að kynna ykkur þessar kennsluleiðbeiningar vegna þess að maður fær mikið af hugmyndum og hérna, svo langar maður að sýna ykkur eitt hérna á næstu öftustu flipanum hér. Útvíkkun í setningu og uppbyggingu. Þar eru kjarnaorðaforða sögurnar. Það er hérna hér. Ef þú smellir á það, þá opnast sá fæll og það sem þið getið gert hér er bæði kennsluleiðbeiningar, svona áætlun, hvernig hægt er að leggja þetta inn með kjarnaorðin og þetta er mjög stórt skjal eins og ég hef sagt áður og ég mæli með því að annaðhvort bara prenta út hluta af þessu í einu. Það er rosa gott að lesa yfir þetta kennsluleiðbeiningarnar eða kennsluáætlunina ætla ég að segja og svo er hér koma sögurnar en það er semst hægt að bara downloada þessu, þetta er náttúrulega bara PDF-skjal, segja download og færa þetta yfir í iBooks eða jafnvel sýna þetta á smarttöflum í skólanum þess vegna. Þannig að þetta er ótrúlega sniðugt og líka hérna til dæmis eins og lýsingar. Þarna komist þið líka inn í PDF-skjal þar sem er bara heildarnámsefni fyrir lýsingar. Hvernig getum við notað tækið, orðalistana og lýsingarorðin. Og þá kemur bara áætlun og það er jafnvel hægt að senda heim bréf til foreldra ef þess er óskað að þau taki þátt og að sjálfsögðu er hægt að nota þetta bara sem grunn og þið getið bara búið til ykkar eigið foreldrabréf en þetta er samt ágætt svona til viðmiðunar allavega. Og svo eru hérna litlar stuttar bækur líka þá lýsingar og þá lýsingarorðin í tækinu. Hvað gerir lýsingarorð? Og þetta er líka svona lýsingar, sjáu þið hérna, eru í kjarnaorðum, kíktu á þær og hugsaðu fleiri. Þetta er alveg sniðugt að geta tala við krakkana með þessum bókum líka.
og þetta er bæði búið til, þetta er bara mjög einfalt en búið til bæði fyrir börn og fullorðna. Þannig að ég bara hvet ykkur eindregið til þess að því þarna í rauninni hér inni í Pathways kynnist þessu forriti svona af alvöru. Þannig að bara endilega notið undirbúningstíma og kíkið inn í myndbönd og fáið hugmyndir og hvernig þið getið aðlagað forritið að ykkar nemanda með ykkar nemanda í huga hvað hentar. Þannig að ég aftur bara nýti ykkur þetta. Takk.